Wel, bore da, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n siŵr bod yna rhyw eironi yn does. Ar y bore Sul cyntaf, pan ni ddim yn gorfod bod cweit mor ofalus efo pellhau cymdeithasol. Mae ni un ochr yn gwbl wag a digonedd o le yma. Mae'n dda yn dydy i fod gyda'n gilydd. Mae'n dda i beidio orfod falle bod cweit mor bell oddi wrth ein gilydd fel fi'n siŵr chi'n gwybod, ond jyst i'ch atgoffa chi, mae'n rhaid i ni barhau gyda gwisgo masgiau yn ystod yr Oedfa am y cyfnod nesaf yma ta beth. Mae llawer i ffwrdd, mae eisiau ni weddio dros y gynhadledd bydd yn digwydd wythnos yma yn Aberystwyth, cynhadledd mudiad Efengylau Cymru, gweddio dros rheini sydd ar ei gwyliau, gweddio bydden nhw'n profi bendith a phresenoldeb yr arglwydd. A mae eisiau ni, byddai'n gweddio mewn moment nawr, mae eisiau ni gofio yn does am y sefyllfa sy'n datblygu yn Afghanistan. Mae'n siŵr bod ni wedi bod yn dilyn y peth ar y newyddion, mae'n frawychus, a chi'n meddwl heddi, a chi'n meddwl am, yn arbennig, falle pobl yr arglwydd, Cristnogion yn y wlad honno, yn yr ardal honno, ac yr edledigaeth mawr maen nhw'n gwynebu, ond hefyd pob un fydd yn cael ei effeithio gan y digwyddiadau eraill yma. Mae eisiau ni gofio yn does, cofio amdano mewn gweddi. Wel, nawn ni droi at yr arglwydd nawr, dy'n gilydd, nawn ni weddio. Ie, arglwydd, wrth i ni edrych ar y newyddion, chlywed am yr hyn sy'n digwydd yn Afghanistan ar hyn o bryd. Arglwydd i ni yn... ni'n ddim yn gwybod be i weid. I ni'n torri'n calonau. Arglwydd yn meddwl am yr holl ddioddefaint. Arglwydd i ni'n gweld yr holl gasineb sydd. I ni'n meddwl am y ffordd mae'r wlad honno wedi bod, wel, mewn stad o ryfel am ganrifoedd bellach. Ac dad i ni, ni prin yn gwybod beth i ddechrau gweddio.
Dad yn gweddi penna ni yw arna ti i fod ar waith. Arglwydd, ni'n diolch mae yr unig obaith sydd gan unrhyw un yn y wlad honno ac drwy'r byd i gyd. Yr unig obaith sydd gen ni yw dy efengil di. Fod yr arglwydd Iesu wedi dod a wedi delio gyda'n pechod ni ar y groes. Mae fod wedi dod ac wedi marw, wedi rhoi fywyd i lawr ac yna wedi codi a wedi concro marwolaeth a rhoi bywyd tragwyddol i bob un sy'n credu ynddo fe. Da ni'n gwybod mae dyna'r unig ffordd y daw heddwch a gobaith a bywyd i'r wlad honno yw os wyt ti yn symud arglwydd. Ni'n gweddio felly arna ti fod ar waith. Ro edifeirwch i bob un sydd ar hyn o bryd yn llawn drygioni a chysineb. Dad, ni'n gweddio dros dy bobl di. Arna ti roi hyder a gobaith a gras a dyfalbarhad a maddeiant yn eu calonau nhw. Arglwydd, dynyddia dy saint i yn y wlad honno mwyn lledaenu dy enw a dy ogoniant di. Da, ni'n gweddio dros bob un sydd yn diodde, bob un sydd yn angen ac yn cael ei gorthrymu o arglwydd. A wneud ei hyd yn oed yn y cyfnod trychinebus yma. Galw pobl at y ti dy hun i weld mae ti yn unig yw gobaith y byd yma. Arglwydd. I ni'n diolch i ti y bore yma bod gennym ni rhyw fesur o ryddid ac yn sicr diogelwch i ddod ac ymgynnull i dy ddoli di. Arglwydd. Ni'n gweddio bydde di'n agos at pob un o'r saint di wrth iddyn nhw gofio heddi a dathlu at gyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, bydd gyda ni nawr felly, bydd gyda gweddill yr eglwys, lle bynnag y bo nhw, os y'n nhw ar ei gwyliau, neu os y'n nhw gorfod ymwneud a chyfrifoldebau, teuluol, neu gwaith, neu beth bynnag yw hi arglwydd. Gad i heddi fod yn ddiwrnod o orffwys yno ti, ac yn ddiwrnod i dyfawrygu di. Dad, lle wy'n gweddi ni nawr, os gweli i fod yn dda, bydd yn agos ato ni bob un. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw, ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu yn gyntaf rhif 8 yn yr atodiad, ond bydd y geiriau ar y sgrin, rhif 8, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhof ym mhwys. Gwaredu wna, rhag distryw, angau, dwys. Yna ni sefyll i ganu, ond os newch chi gadwch masgiau ymlaen.
Fel gwelwn ni, mae'r bennill ola na ni newydd ei chanu'n tynnu at ei gilydd, rhai o'r pethau pwysica byddwn ni'n meddwl amdano nhw bore yma. Na chawn garu Iesu'n fwy i bob awr. Olrhain ei degwch a'i ogoniant nawr. Cuddion ei fynwes ar ei ddwyfron gref, plygu bob dydd. Yw lais a'i ewyllus maen nhw'n eiliad gwych yn dyn nhw. Wel, ni'n mynd i ddarllen nawr o air gwych ein Duw ni. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 5 o lythyr gyntaf Ioan. 1 Ioan, pennod 5, a mae'n darlleniad ni bore yma yn gymharol fyr, jyst y 5 adnod gyntaf. I ni'n mynd i ddarllen yn gilydd. 1 Ioan, pennod 5, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Pob un sy'n credu mai Iesu yw'r Crist y mae wedi ei eni o Dduw. Ac mae pawb sy'n caru tad yn caru ei blentyn hefyd. A dyma sut rydym yn gwybod ein bod yn caru plant Duw, pan fyddwn nhw'n caru Duw ac yn cadw ei orchmynion. Oherwydd dyma yw caru Duw, bod i ni gadw ei orchmynion. Ac nid yw ei orchmynion ef yn feichus, am fod pawb sydd wedi ei geni o Dduw yn gorchfygu'r byd. Hon yw'r oruchafiaeth a orchfygodd y byd ein ffydd ni. Pwy yw gorchfygwr y byd? Ond y sawl sy'n credu mai Iesu yw mab Duw. Wel, diolch i Dduw am ei air. I ni byddwn ni'n darllen y geiriau eto cyn y bregaeth. Ond am nawr, fi eisiau cael gair efo'r plant. A fi ddim yn ei alw chi mlaen i'r ffrynt, ond gair bach i'r plant. A'r cwestiwn sydd y fi yw, faint ohonoch chi sy'n hoffi Lego? Faint ohonoch chi sy'n hoffi? Wel, mae rhaid breichiad i seithi lan yn syth. Oedolion, faint ohonoch chi sy'n hoffi Lego? Byddwch yn onest? Oh, come on, y gwir yw, mae pawb yn hoffi Lego. Mae pawb yn hoffi Lego, plant bach a plant mawr. Mae Lego yn gret, yn dydi? Nawr, yn ein tŷ ni,
I ni ddim di bod efo lot o Lego tan yn ddiweddar. Mae Anya just yn cyrraedd yr oedran nawr lle mae hi yn gallu dechrau gwneud setiau Lego. A fi wrth fy modd efo hynny, achos mae hwnna'n golygu bod fi yn cael gwneud setiau Lego. Nawr, mae Lego yn lot o hwyl. Fi'n siŵr bod lot ohonoch chi yn hoffi just yn yddiach dychymyg a just mynd ati a creu rhywbeth o Lego. Mae hynny'n gallu bod yn dda, yn dydy? Maen nhw'n gallu bod yn bethau eitha cwl, sa'n gwybod beth chi'n hoffi creu allan o Lego, ond pan chi just yn mynd ati dynyddiach dychymyg, chi'n gallu creu rhywbeth eitha da. A chi'n gwybod, sa'n credu bod beth chi'n gallu gwneud efo Lego a'ch dychymyg chi, dwi ddim cystal a beth chi'n gallu creu os chi'n dilyn y cyfarwyddiadau. A dyma un o'r setiau sydd gan Anya, mae'n set 5. A mae dy fe roller coaster, a mae dy fe rhyw olwyn fawr, a rhyw siopau bach, a pethau sy'n troelli. Chi'n gwybod be? Os ni beth yn gallu dod lan efo rhywbeth mor dda a hyn ar ben fy hunan. Nawr, os ych chi eisiau adeiladu a defnyddio Lego go iawn i wneud y peth gorau posib, be chi'n gorfod gwneud? Be chi'n gorfod gwneud? Wel, peth cyntaf chi angen gwneud yw edrych, ynddo fe? Edrych ar hwn a credu bod beth sy'n cael ei ddweud mewn fan hyn yn wir. Ie, chi angen darllen a gweud, oce, os fi'n cymryd un o'r darnau yma ac yn ychwanegu hwn, a wedyn os fi'n mynd mlaen ac yn rhoi hwn at hwn yn y diwedd, mae'r llyfr yn gweud y gwir a bydd gen i hwn, y peth chi fod i gael. So gyntaf chi angen credu'r gwirionedd, ond yna beth chi angen gwneud? Beth chi angen gwneud? Wel, chi angen creu e. Ond ydych chi? Chi angen dilyn y cyfarwyddiadau. Chi angen gwneud be mae'r llyfr yn ei ddweud. Okay? Nawr, mae'r ddau beth yna'n bwysig. Ni'n mynd i feddwl lot am hynny bore yma. Credu'r gwirionedd, ac yna i fyddhau, dilyn y cyfarwyddiadau. Ni, bore yma, fod i garu Duw. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod ni fod i garu Duw achos bod yn gyntaf wedi'n caru ni. Ond be ni'n mynd i weld bore yma yw y ffordd ni'n caru Duw, yw trwy credu be mae wedi dweud, nid yn y llyfr yma, ond be mae Duw wedi dweud wrthyn ni yn y llyfr yma, ac yn Iesu Grist, ac yna nid jyst credu'r gwirionedd, ond ni angen i fyddhau. Caru Duw yw byw fel mae eisiau i ni fyw. Okay? Nawr, fi eisiau chi drio gwrando. Chi'n gwrando mor dda yn y stori plant, ond mi'n gwybod bod chi'n gallu gwrando hefyd yn y bregaeth. Okay? Wel, nawn ni weddi, nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti bod yr Efengyl yn newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist i fod e mor syml fel bod, plant bach, a plant mawr, pobl ddigon syml fel ni. I ni'n gallu i glywed e, yn gallu ddeall e, yn gallu credu ac yn gallu i fyddhau. I ni'n gallu ymateb. O Dduw, i ni'n diolch i ti am yr cariad rhyfeddol yma ti wedi ddangos i ni. A ni wedi clywed sawl gwaith yn Efengyl ac yn epistol cyntaf Ioan am y cariad yma. Y cariad yma sydd wedi dangos ei hun mwyaf clir i ni wrth i ti anfon dy fab di o Dduw. Wrth i'r arglwydd Iesu ddod ac wrth iddo fe gymryd cnawd a byw bywyd perffaith ac yna roi ei fywyd yn aberth cymod drosto ni. Ni'n diolch, mae dyma yw yr esiampl pennaf o gariad bod wedi diodde a wedi rhoi fywyd drosto ni. Ni'n diolch am hyn. A diolch mae'r cwbl sydd angen i ni wneud mwyn derbyn y rhodd gwerthfawr yma yw credu roi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist.
O Dad, ni diolch ac yn gofyn nawr I ti i'n helpu ni I ymateb yn gywir I dy gariad di. Helpa ni I dy garu di fel rwy ti am I ni dy garu di. A fel I ni'n gweld fan hyn, fel ni newydd glywed efo'r plant, y ffordd I ti eisiau ni I dy garu di yw trwy credu'r gwirionedd a I fyddhau. Derbyn yr hyn rwy ti'n I ddweud amdano ti dy hun ac am Iesu ac amdano ni a'r byd a phopeth arall ac yna byw ein bywydau ni dy fwyn di. O Arglwydd, helpa ni yn hyn. Ti mor dda I ni. Ti mor hyfryd. Arglwydd, ti mor deilwm. I ni yn aml iawn yn caru pob math o bethau gwael y llawr yma. Pethau y byd yma, pethau sydd yn siomi, pethau sydd yn diflannu, pethau sydd ddim yn ddigon da. O Arglwydd, helpa ni nawr I dy garu di, o sgweli di fod yn dda. O Dad, mae'r flwyddyn a hanner diwethaf yma wedi bod mor anodd I lawer ohono ni. A falle bod ni, dim ond just yn dechrau sylweddoli'r effaith mae wedi gael arno ni, falle yn gorfforol ac yn emosiynol, yn iechyd ni, yn iechyd meddwl ni, yn perthnasau ni gyda'r eraill, ac Arglwydd falle yn ysbrydol hefyd. A Dad, ni'n gofyn nawr. Heddi, yn yr oedfaon hyn, a yn yr wythnosau sy'n dod, ac misoedd nesaf yma, Arglwydd, wnei di ein helpu ni bob un I dy geisio di, I gredu'r hyn sy'n gen ti I ddweud wrthyn ni, ac I fyddhau. O Arglwydd, adeilad ni, bob un yn ein ffydd ni. Dad, ni'n diolch I ti, fel ni di diolch eisoes am yr rhyddid a'r diogelwch sydd gennym ni yn y wlad hon, Arglwydd, a pan ni'n ystyried yr pethau sy'n digwydd yn y dwyrain canol a mewn gwledydd eraill o'r byd. O, Dad, ni mor ddiolchgar. Ac eto, Dad, ni'n gwybod mor rhwydd, a mor gyflym gall bethau newid yn y wlad hon. A ni'n gofyn felly, nid i'n paratoi ni, nid i'n nerthu ni Arglwydd ar gyfer yr hyn sydd I ddod. Helpa ni I sefyll yn gadarn, helpa dy bobl di drwy'n byd ni I sefyll yn gadarn. I ni'n diolch bod ti wedi roi'r fuddugoliaeth I ni. I ni newydd ddarllen, mae ein ffydd ni. Ein ffydd ni sydd yn gorchfygu'r byd, achos oherwydd ein ffydd ni, dyw'r byd yma I bethau a chasineb y byd yma, dwi ddim yn gallu'n cyffwrdd ni. Dyw'r byd ddim yn gallu'n gwahanu ni, oddi wrth y gariad di. O Arglwydd, cadwa ni felly yn agos ata ti o sgweli di fod yn dda. Helpa ni bob un yn awr. Dad, siarad â ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O ganon ni eto rhif 2 yn yr atodiad tro hwn. Arglwydd tyrd a llefara di. Wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Arglwydd disg. Beth yw I fyddhau? Gostyngeidrwydd gwir. A pharchedig ofn. Chwilia ni ein meddyliau cudd yng ngoleuni pur dy sancteiddrwydd. O cryfhau ein ffydd. Nes y gwelom ni faint dy gariad gwyw a thawdurdodi. Llwyddan awr deiriau nerthol di. Nes y trechar gwir anghrediniaeth. Ond ni sefyll I ganu at ein gilydd.
Mae'n mynd i ddarllen y geiriau eto. 1 Ioan 5, adnodau 1 i 5, gan bod e'n darlleniad mor fyr. Pob un sy'n credu mai Iesu yw'r Crist, mae wedi ei eni o Dduw. Ac mae pawb sy'n caru tad yn caru ei blentyn hefyd. A dyma sut rydym yn gwybod ein bod yn caru plant Duw, pan byddwn nhw'n caru Duw ac yn cadw ei orchmynion. Oherwydd dyma yw caru Duw, bod i ni gadw ei orchmynion. Ac nid yw ei orchmynion ef yn feichus, am fod pawb sydd wedi ei geni o Dduw yn gorchfygu'r byd. Hon yw'r oruchafiaeth a orchfygodd y byd ein ffydd ni. Pwy yw gorchfygwr y byd? Ond y sawl sy'n credu mai Iesu yw mab Duw.
A mi'n siŵr, os ych chi wedi bod gyda ni o gwbl dros yr misoedd diwetha, a'r blynyddoedd diwetha mewn gwirionedd, byddwch chi'n gwybod mae un o hoff bynciau yr apostol Ioan yw cariad. Mewn llawer o ffyrdd, dyna ddylse fod y gair cyntaf sy'n dod i'r meddwl pan ni'n clywed enw Ioan. Pwy yw Ioan? Wel, fe yw'r disgybl, mae'n cyfeirio at ei hun yr un roedd yr arglwydd yn ei garu. Dyna sy'n mae eisiau cael ei adnabod, wrth gwrs. Ioan yw'r un pan mae'n ysgrifennu at bobl, mae'n cyfeirio at nhw yn y ffyrdd mwy tyner a chariadus fy anwyliaid. Y rai fi'n hoff ohonyn nhw, y rai fi'n caru. Ac fel ni wedi gweld, dro ar ôl tro, wythnos ar ôl wythnos, mae'r un thema yma yn codi o hyd, sef cariad. A felly mae'n ddigon posib erbyn hyn bod rai ohonoch chi yn dechrau teimlo chydig bach yn rwystredig. Chi'n gweld, ma ni wedi cyrraedd pennod newydd o Ioan, be mae'n mynd i siarad am nawr? Cariad. Eto, efo dyna'r ymateb gomes, falle tawe. A chi'n gwybod be, fi'n credu bod Ioan yn hyn yn gwneud ffafr a ni. Fi'n credu bod y ffaith bod Ioan yn dod nôl dro ar ôl tro at gariad, yn dod nôl at fe o onglau gwahanol gyda pwysleisiau gwahanol, mae'n gwneud lles i ni. Achos be ni'n mynd i weld y bore yma? Eto, yw fod y ffordd mae'r Beibl yn siarad am gariad, fod y ffordd yn hyn mae Ioan yn siarad am gariad, mae mor wahanol i be mae'n byd ni yn ei ddweud. Mae mor wahanol i'r neges yna ni'n clywed 6 diwrnod arall yr wythnos gan y gymdeithas o'n cwmpas ni. Meddyliwch nawr, petawch chi'n mynd allan yna ac yn gwneud rhywbeth o pôl piniwn yn holi pobl, beth yw cariad? A pa fath o atebion chi'n meddwl bys nhw'n rhoi chi? Nawr, fi'n siŵr bys yna amrywiaeth, wrth gwrs, ond y tebyg yw, mae'r lle byddai'r mwyafrif o bobl yn dechrau yw trwy sôn am teimladau, emosiynau, nwydau. Y cariad yw y ffordd fi'n teimlo at rhywun neu rhywbeth. Cariad yw cael eich atynnu at rhywun neu rhywbeth. Cariad yw'r teimlad yna fel pili-palas yn eich stumog pan ych chi'n gweld rhywun. Cariad yw deheu am gael bod gyda y person yma. Nawr, wrth gwrs, mae yna wirionedd yn hynny. Wrth gwrs bod mae yna elfen emosiynol a theimladol i gariad. Mae'n rhaid bod hynny yno. Mae teimladau'n bwysig. I ni fel pobl wedi'n creu gan Dduw ar lun a delw Duw, i ni wedi'n creu gyda emosiynau. I ni wedi'n creu gyda serchiadau a nwydau. Mae hynny'n wir. Ond chi'n gweld mae gwir gariad. Y math o gariad mae Duw yn gofyn gennym ni. Y math o gariad mae Ioan yn sôn amdano fe fan hyn, mae e'n fwy na jyst y ffordd i fi'n teimlo. Mae'n rhaid i'n teimladau ni cael ei adeiladu neu seilio ar rhywbeth. Mae'n rhaid i'n teimladau ni gael ei ffocysu a'i sianelu, a'i ffrwyno gan rhywbeth. A peidiwch meddwl, mae just Ioan yw hyn. Dyma i safbwynt ar gariad. Na, yr un syniad ni'n gweld trwy'r Beibl i gyd. Meddyliwch am y gorchymyn mawr yna, sy'n cael ei roi yn yr Hen Testament. Mae'r arglwydd Iesu yn ei nodiau hefyd. Ni'n darllen yn Luc 10:27. Car yr arglwydd dy Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl.
Hynny yw, y galon, yr enaid, y teimladau a'r serchiadau, ond hefyd nerth. A hefyd y meddwl, hynny yw'r person cyflawn. A felly bore yma, wrth i ni feddwl am garu Duw, be mae Ioan eisiau ni weld yw bod y cariad yna ddim fod yn rhywbeth anelwydd, yn rhywbeth ddi-sylwedd, yn rhyw fuzzy feeling tu fewn i ni, a mae pawb yn gallu just caru Duw fel maen nhw'n gweld yn dda. Na. Bys yna lawer o bobl yn ein byd ni heddi, a falle bod yna rai yn y categori yma fan hyn bore yma, bydd yn dweud bod nhw'n caru Duw. Ond beth sy'n dod yn amlwg wrth i chi osod y cariad yna ochr yn ochr gyda llinyn mesur Ioan fan hyn, chi ddim yn caru Duw. Felly beth yw'r dystiolaeth yn ôl Ioan? Beth yw'r llinyn mesur? So mae cariad, gwir cariad, a Duw yn amlygu ei hun. Wel, mae yna ddau air y fydd ni'n defnyddio nhw o'r blaen y bore yma. Ddau air hynod o bwysig, sef gwirionedd ac ufudd-dod. Gwirionedd, hynny yw, be ni'n credu, ac ufudd-dod, be ni'n gwneud. Chymod, dyw e ddim lan i ni i ddweud pa fath o dduw i ni mynd i ddewis ei garu. Na, mae e wedi datguddio ei hun i ni. A dyw e ddim chwaith lan i ni i ddweud sydd i ni eisiau dangos ein cariad ni a dduw. Na, mae e wedi gosod patrwm i ni i'w ddilyn. Ffordd i ni i'w fyw. So gadewch ni edrych yn fanylach. Wel, be mae Ioan yn ei ddweud fan hyn am sy'n mae cariad, gwir cariad at Duw yn mynd i edrych. A pwynt cyntaf yw, cariad yw credu'r gwirionedd. Cariad yw credu y gwirionedd. A falle bydd rhywun yn syth yn ymateb, wel, mae hwnna'n swnio fel rhywbeth hynod o oeraidd. Canolbwyntio lot ar ffeithiau. A falle bydd rhywun yn dweud, wel, hang on, ti'n gweud hynny, mae cariad yw credu'r gwirionedd, ond mae yna lot o bobl sy'n gwybod y gwirionedd a ddim yn caru Duw. Esiampl orau wrth gwrs yw'r diafol. Mae'n gwybod y gwir am Dduw yn well nag unrhyw un, ac eto dwi ddim yn caru Duw, a mae'n wir. Chi'n gallu gwybod y gwirionedd heb garu Duw, ond beth sy'n dod yn amlwg fan hyn yn ôl Ioan yw dyw e ddim yn bosib i chi garu Duw heb gredu'r gwirionedd. Os chi'n meddwl am y peth, mae'n gwneud synwyr perffaith yn dydi. Os ych chi yn mynd i garu rhywbeth go iawn, chi'n gorfod caru nhw fel y mae nhw. Enghraifft, ond y Catrin yng Nghraeg i ddim yma. Dychmygwch bod fi'n siarad gyda chi bore yma am Catrin yng Nghraeg. Ac yn dweud wrthoch chi gymaint rwy'n ei charu hi. Ac yn dechrau restru i chi y resymau pam rwy yn ei charu hi. A dychmygwch bod fi'n dweud wrthoch chi, y reswm cyntaf fi'n caru Catrin yw achos yr gwallt cyrliog melyn eiraidd hyfryd sy'n ganddi. Y reswm arall pam fi'n caru Catrin yw achos bod fi wedi llwyddo i ddod o hyd i merch sydd yn dalach na fi hyd yn oed. Ac y reswm arall pam fi'n caru Catrin yw achos bod hi wedi bod mor llwyddiannus yn y gemau Olympaidd a di ennill yr holl medalau aur yno. Nawr, os o'n i'n siarad fel yma, bysach chi'n edrych arno fi yn hurt. Wrth gwrs byddach chi. Pam? Wel, achos sa'n siarad am Catrin fyna. Ydw i? Os fi'n caru Catrin am y pethau hynny,
dydw i ddim yn caru Catrin mewn gwirionedd, achos bod yna llawer o bethau i'w caru amdani, dyw'r pethau yna fi newydd sôn amdano nhw ddim yn wir. Os i fi'n mynd i garu fy ngwraig, mae'n rhaid i fi garu hi am y pethau sydd yn wir amdani. A mae'r un peth yn wir am bob math o bethau eraill yn dydi. Falle bod chi wedi cael y profiad yna. Chi'n dechrau siarad gyda rhywun a chi eisiau impreso nhw, a felly chi'n dweud wrthyn nhw bod chi'n hoffi rhywbeth, bod gennych chi ddiddordeb mewn rhywbeth. Ond yna mae'n troi allan bod nhw'n caru'r peth yna. A maen nhw'n dechrau gofyn cwestiynau i chi am y peth yna. Ac yn dechrau holi chi a'ch profi chi am y pwnc yna. A chi ar goll. A niwch chi treol wofflo'ch ffordd trwyddo fe, peidio edrych yn fwy twp nag i chi yn barod. Ond beth sydd wedi dod yn hollol amlwg yn syth yw, a chi ddim yn caru'r peth yna, achos chi ddim yn gwybod unrhyw beth am y pwnc yna. Sdim pwynt i berson dweud i bod nhw'n caru Duw. Neu a gweud y gwir, sdim pwynt i berson dweud i bod nhw yn credu yn Duw, os nag yw eu cariad nhw a'i cred nhw wedi i sefydlu ar wirionedd. A'r ffordd ni'n gwybod y gwirionedd am Dduw yw trwy'r ffaith bod wedi siarad. Bod wedi datguddio ei hun i ni. Mae wedi siarad â ni trwy'r ysgrythurau, mae wedi siarad â ni mewn mab. Yr arglwydd Iesu Grist. A dyma mae Ioan yn ei ddweud fan hyn, yn dyfe? Beth yw'r prawf bod ni'n caru Duw? Beth yw'r prawf bod ni wedi'n geni oddi uchod? Beth yw'r prawf bod ni yn bobl i'r arglwydd? Wel, ni'n caru mewn gwirionedd. Penod 5 adnod 1, pob un sy'n credu mae Iesu yw'r Crist, mae wedi ei eni o Dduw. Ac yn adnod 4 a 5, hon yw'r orechafiaeth a orchfygodd y byd ein ffydd ni. Pwy yw gorchfygwr y byd? Ond y sawl sy'n credu mae Iesu yw mab Duw. Wel, oedd y gau athrawon yn amser Ioan. Mae'r un peth yn wir heddi. Ond nhw'n dweud bod nhw'n caru Duw. Ond mae'n amlwg bod nhw ddim yn caru Duw, achos doedden nhw ddim yn derbyn y gwirionedd sylfaenol yma, hanfodol yma, o Duw wedi i ddatguddio amdano fe ei hun. Mae yna rai materion i ni'n gallu anghytuno amdano nhw, fel Cristnogion, ond mae yna rai pethau ni ddim yn gallu anghytuno amdano nhw a parhau fel Cristnogion. Maen nhw mor sylfaenol, mor hanfodol i pwy yw Duw, maen nhw'n non-negotiables. A ni'n gweld rai ohonyn nhw'n dod drosodd fan hyn. Pwy yw Duw? Mae e'n dad. Tad tragwyddol i fab tragwyddol. Y mab yma na ddod yn ddyn, Iesu. Y mab yma na ddod yn nerth yr ysbryd glân fel eneiniog Duw, y Crist. Y Duw ddyn yma na ddod i'n plith ni i gyflawni'r gwaith yma, o Duw wedi i ragfynegu trwy'r proffwydi dros y canrifoedd, yr un yma bydd yn dod i achub ei bobl. Yr un yma bydd yn dod i goncro ei gelynion. Yr un yma bydd yn dod ac yn gwneud hynny trwy ddioddef. Trwy farw. Trwy gael ei gladdu ac yna atgyfodi. Os nag ych chi'n credu hynny, chi ddim yn credu y gwirionedd. Os chi'n gweud unrhyw beth arall, ond y pethau hynny am Dduw, am yr arglwydd Iesu, am ei berson a'i waith chi ddim yn credu'r gwirionedd, ac os ych chi ddim yn derbyn Iesu fel hyn, os ych chi ddim yn derbyn Duw fel hyn, fel mae wedi cyflwyno ei hun i ni, yna y reality yw, dydych chi ddim yn ei garu.
A falle bod hynna'n boenus i pobl i glywed. Ond dyna mae gair Duw yn ei ddweud. Dyma y ffydd, meddai Ioan, sydd yn gorchfygu'r byd. Dyma'r ffydd sydd yn eich ryddhau chi oddi wrth y byd yma a'i bechod, a'i fydreddu. Dyma'r ffydd sydd yn rhoi bywyd tragwyddol i chi a sneb yn gallu gymryd ei ffwrdd oddi wrthoch chi. Dyma y ffydd sydd yn eich ryddhau chi. Y ffydd sydd yn dweud yn erbyn pawb a phopeth arall fi'n ymddiried yn Iesu. So os beth chi'n gweud, os beth chi'n neud i fi, dyma yr un fi wedi credu ynddo fe. Dyna'r peth cyntaf. Beth yw cariad? Dwi'n bod cariad go iawn a Duw yn edrych. Mae'n edrych fel hyn. Mae'n edrych fel credu y gwirionedd. Ond dyna'r ail, beth sy'n hollol amlwg gan Ioan yn hyn, yw mae cariad yw byw mewn i fuddod. Cariad yw byw mewn i fuddod. Ac unwaith eto nawr fan hyn, falle bydd y rai pobl yn ymateb yn syth ac yn dweud, wel, dyw hwnna ddim yn swnio fel cariad i fi. I fuddod. Mae'n air mor hyll i'n cymdeithas ni, ond ydy, y syniad o ymostwng, y syniad o orfod ymddwyn mewn rhyw ffordd arbennig, gwneud be mae yr awdurdod yma yn ei ddweud, hang on, nag yw cariad fod yn rhydd? Wel, wrth gwrs, ydy, mae cariad yn rhywbeth rhydd. I mean, caru Duw. Ond rhan o beth yw hi i garu yw i roi lan rhywfaint ar eich ryddid personol eich hunan yn dyfa. Gyda chi roi rai esiamplau amlwg i chi. A meddyliwch am y gemau Olympaidd oedd Catrin ddim yn cystadlu ynddyn nhw. Meddyliwch am yr holl campau gwahanol yna oedd pobl yn cymryd rhan ynddyn nhw. Chymod, y bobl yma yw fwy na lai yr goreion yn ei meisydd yn dyfa. Y gyd yn dod at ei gilydd i gystadlu. A pan chi'n clywed nhw'n siarad, yn cael eu cyfweld, beth sy'n dod drosodd? Wel, maen nhw'n caru eu maes nhw. Maen nhw'n caru eu disgyblaeth nhw. Maen nhw'n caru beth bynnag yw maen nhw'n cystadlu ynddo fe. Beicio, neu judo, neu gymnasteg, neu hwylio. Yr holl bethau eraill na. Maen nhw wrth i bodde yn cael cymryd ran ac yn cael dangos y chwaraeon yna i'r byd. Ond rhan o'i cariad nhw yw maen nhw'n ei fyddhau i'r rheolau. Yn ei dyn nhw methu gweud, fi yn caru judo, a felly achos bod fi'n caru judo, fi'n rhydd i just pwco fy ngwrthwynebydd yn y llyged. Wel na, chi ddim yn cael gwneud, a ni sa'n deall rheolau judo ni, ond bydd eithaf siwr chi ddim yn cael gwneud hynny. A hynny, allwch chi roi esiamplau tebyg am pob un o'r chwaraeon. Mae'n y reolau. Mae'n y gyfarwyddiadau, chi'n gorfod dilyn, chi'n gorfod mynd ffordd penodol rownd y trac neu rownd y maes, chi'n gorfod sgorio mewn gôl penodol ac yn y blaen. Chi ddim yn rhydd, jyst i weid fi'n mynd i chwarae fel fi eisiau chwarae. Na, os ych chi'n gwneud hynny, beth sy'n digwydd? O'ch chi'n cael eich diarfer. O'ch chi'n cael eich cicio allan. O'ch chi'n cael eich gosod ar y wyren nôl adre. Mae caru yn golygu rhyw elfen o efuddod. Neu roi esiampl arall i chi. Bach yn wahanol, ond yn cofio un tro mynd i siop goffi. Fi'n hoffi coffi. Bydd ni bron yn mynd mor bell a dweud bod fi'n caru coffi. Fi wrth fy modd gyda coffi. Pan i fi'n cael coffi, Americano,
fi'n cymryd llaeth yn y coffi. Dyna siwr I fi'n I fwynhau e. Ond yn y caffi yma, dda'i caffi hynod sa'n siwr os mae posh yw'r gair yn gymaint a pretentious, ond oedd e'n edrych fel bod nhw yn neud coffi da, ac dyma fi'n mynd lan a dyma fi'n gofyn am, can I have an Americano but with this particular bean o'n nhw'n cynnig, achos oedd y bean yna'n swnio yn hyfryd, and can I have it with milk, please? A'r ateb oedd, na. A'r ateb oedd, na. A'r rheswm o'n nhw'n rhoi oedd, gyda rai mathau o goffi, pan I chi yn ei grindio nhw, yn paratoi nhw ar gyfer gwahanol byneidiau, chyfer espresso, neu cappuccino, neu beth bynnag, neu Americanos, mae rai ohonoch chi ddim fod I gael gyda llaeth. Ei dadl nhw oedd, mae'r llaeth yn newid y blas. Nid dyna yw y ffordd iawn i'w yfed e. Mae'r llaeth yn newid y blas, a felly nid dyna, os ych chi wir yn caru'r coffi yma, chi'n yfed e'n ddi. Nawr, o'n I chydig bach yn rwystredig gyda hwnna. Fi'n siŵr o'n nhw yn iawn. Fi'n siŵr yn dechnegol o'n nhw'n gywir yn don nhw. Hynny yw, o'n nhw wedi wneud yr ymchwil, o'n nhw'n deall I maes nhw, mwyn I fi fwynhau y coffi yma, a caru'r coffi yna, a'i brofi fel mae e fod, oedd angen I fi ymostwng. Oedd angen I fi I dderbyn e, ac I fyddhau i'r amodau. Neu wrth gwrs, mae'n enghreifftiau dyn ni o'n cwmpas ni o hyd o hyn yn does. Mae'n wir I ryw raddau mewn ffyrdd gwahanol am bob perthynas I ni ynddi. Perthnasau plant, a rieni, a gwir, a gragedd, a gweithwyr, a chyflogwyr, a chymdogion, a pob person ni'n ymwneud â nhw, mae'n ffordd o ymddwyn y does. Mae'n ffordd o drin y person arall. Ac ar adegau, rhan o'r berthynas yna, rhan o ymddwyn yn gywir o fewn y berthynas yna o gariad, yw chi'n ymostwng. Chi'n gwrando. Chi'n gwneud yr hyn maen nhw yn ei ddweud wrthoch chi, os y'n nhw mewn awdurdod drostoch chi. Yn ein ymwneud ni â phobl a phethau, os y'n ni yn ei caru nhw, yna y'n ni'n mynd I ymdrin â nhw mewn ffordd cywydd. A dyna wrth gwrs, sydd yn wir, yn fwy gwir mewn na unrhyw esiampl arall, a mae'n ymwneud ni gyda Duw. Ni'n mynd I feddwl fwy am hyn heno. Sut mae'r unig ymateb priodol yn ei perthynas ni gyda Duw yw I fyddhau. Pan ni'n meddwl am Dduw, dyw e ddim bod ni yn berthynas o rai hafal. Ni ddim yn equals gyda Duw, ni ddim yn cael dod a dweud wrth Duw, wel iawn, na I dderbyn ti fel hyn, ond dyma fy amodau I. Na. Na, Duw sydd wedi'n creu ni. Ac os ych chi'n Gristion, Duw hefyd sydd wedi'ch prynu chi o'ch pechod trwy waed ac ei ddyddod yr arglwydd Iesu Grist, mae e berchen ni. Mae ganddo fe hawl ddwbl arno ni. A felly nawr, gan bod ni yn ei garu gan bod ni wedi cael ein cymodi â fe, wedi dod nôl I berthynas gyda fe, rhan o hynny. Rhan o'n cariad ni at Dduw yw byw ei fwyn Mae'n dod allan, mae'n cymaint o ffyrdd yn dod ond adnod 2. Dyma sut rydym yn gwybod ein bod yn caru plant Duw, pan fyddwn yn caru Duw ac yn cadw ei orchmynion. Oherwydd dyma yw caru Duw, bod I ni gadw ei orchmynion. Nawr, wrth gwrs, oedd rai o'r gai athrawon yn amser Ioan, a mae'n y bobl heddi sydd yn gwadu hynny. Maen nhw'n dweud, na, ni'n caru Duw, a felly ni'n rhydd I fyw siwt bynnag I ni eisiau, ond na, meddwl Ioan.
Os ych chi'n caru Duw, yr arwydd o hynny, y prawf o hynny, fydd eich ei ddiddod chi. Ac wrth gwrs, dyw hynny ddim wastad mynd i fod yn beth roedd. Mae'n mynd i olygu aberth. Mae ei ddiddod yn mynd i olygu ar rai adeg ni'n gwneud pethau bydd y wyllt yn ei beidio, ac ar adeg eraill, i ni ddim yn gwneud pethau byddwn ni'n dymuno i gwneud. Wrth i ni ddod ac wrth i ni i fyddhau i alwad Crist, ei orchmynion i ni, bod ni'n edifarhau, bod ni'n credu'r Efengyl, bod ni'n codi'r groes ac yn ei ddilyn bod ni'n rhoi yn bywydau ni mewn gwasanaeth i Dduw ac i eraill. Dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn rwydd. Ond dyw e ddim mynd i fod yn feichus. Dwchwch eto adnod 3. Dyma yw caru Duw, bod ni'n gadw ei orchmynion ac nid yw ei orchmynion ef yn feichus. Am bod pawb sydd wedi ei geni o Dduw yn gorchfygu'r byd. Hon yw'r oruchafiaeth a orchfygodd y byd ein ffydd ni. Hynny yw, mae fuddod mynd i fod yn waith caled. Os allai gyfeirio eto at yr Olympics, chi'n meddwl am y marathon. Mae redeg marathon yn waith caled. Does neb yn gallu redeg marathon heb ymdrech. Ac eto i rai pobl rhyfedd iawn, mae redeg marathon yn ddyleit. Mae'n galed. Dio ddim yn rwydd, ond maen nhw wrth i bodden i wneud e. A dyma mae Ioan yn ei ddweud, bydd ei fyddhau ar adeg yn costio. Bydd e'n costio pob math o bethau i ni'n gweld heddi. Bydd e'n costio i rai pobl ei rhyddid a'i bywydau nhw. Ond dyw hwnna ddim yn golygu bod nhw wedi methu, neu wedi colli, neu bod yr arglwydd ddim efo'i lyged arnyn nhw. Na, i ni yn goncwerwyr, yn fwy na choncwerwyr. Trwy'r arglwydd Iesu Grist. Trwy'r ffydd sy'n gennym ni ynddo fe. Beth yw cariad? Swn ni'n gwybod bore yma bod ni yn caru Duw. Wel, mae teimladau'n bwysig. Peidiwch gadlu'r hyn fi wedi ddweud mor belled. Cam arwain chi, mae teimladau'n bwysig. Ond fel ni gyd yn gwybod, mae teimladau ni yn gallu newid yn dyn nhw. O awr i awr. Sa'n teimlo yr un peth nawr ag o'n i pan ddeffres i bore yma. Yn sicr ddim pan i fi'n cael y neffro am 8 o'r gloch y bore. Sa'n teimlo yr un peth heddi falle ag o'n i blwyddyn a hanner yn ôl cyn y pandemig. Sa'n teimlo'r un peth ar ôl gwyliau a gorffwys ac ydw i ar ôl tymor caled o waith. Sa'n teimlo'r un peth pan mae diwrnod i'n mynd yn dda a pan mae diwrnod i'n mynd yn rubbish. Mae cariad a theimladau yn dda ac yn gallu bod yn werthfawr, ond maen nhw angen cael eu gosod ar sylfaen. Sylfaen di-sigl, gwirionedd Duw. A mae angen patrwm i'w cyfarwyddo nhw a'i ffurfio nhw. A patrwm yma o'i fuddod i Dduw a'i air. A fi'n gobeithio bod chi wedi sylweddoli erbyn hyn, bod fi wedi bod yn delio gyda'r pethau yma ar wahân i'w gilydd, a chi ddim chwaith yn gallu gwahanu nhw, ydych chi? Mae beth i ni'n credu yn gynyddol am Dduw, yn arwain at ufuddod cynyddol at Dduw. A rhan o beth yw i fyddhau i Dduw, yw credu yr hyn mae'n ei ddweud i ni. Mae'r cwlwm yma, cwlwm annatod, ffydd a gweithredoedd mewn cwlwm o gariad. Cariad at Dduw, cariad at ei bobl cariad at y rai o'n cwmpas ni. Diolch iddo. Amen. Amen. O'n i'n mynd i ganu o'r llyfr
emynau nesaf. Emyn rhif 281. 281 o arglwydd da. Argraffa dy wirioneddau gwyw, yn rymus ar fy meddwl I aros tra fwydd byw. Mwy parchus boed y ddeddfe mwy anwyl nag erioed. Yn gysur bont I'm calon yn llusern wyw I'm troed. Myfyrdod am gyfryngwr, a phethau dwyfol drud. Fo'n llanwng halon wamal yn felys iawn o hyd. A bydded praw maddeiant, yr heddwch sydd trwy'r iawn, yn trigo yn fy mynwes o fore hyd brynhawn. A ni sefyll I ganu dy gilydd. Cyn I fi weddio, jyst I ddweud, os nawn ni beidio ag oed i'n rhy hir yn yr adeilad, mae croeso wrth gwrs I fynd allan i'r ffrant neu, mae croeso I bobl ddod nôl i'n gardd ni am baned os hoffwn nhw. Nawn ni weddio. Arglwydd, ni'n diolch I ti yn gyntaf am dy gariad mawr di ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gofyn nawr, yn ei'n helpu ni, yn ein cariad ni ato ti. Arglwydd ni eisiau bod ein serch ni a ein teimladau ni wedi I ysgogi. Arglwydd wrth I ni dyweld I yn dy holl wychter. Ond Dad, ni'n gofyn hefyd, a byddai'n cariad ni ato ti mewn gwirionedd. Ac arglwydd y bydde ti hefyd yn enethu ni I efuddhau ac I dy ddilyn di a byw yn bywydau ni dy fwyn di. Arglwydd, bydd gyda ni nawr. Yn gwarchod ni ar hyd y dydd. A mi bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.